Oh, memori sudah diganti. Aku sekarang udah di kantor lagi sama Bang Adit. Aku mau ke kapal dulu ya bareng Bang Adit. Karena kapalnya udah datang dan di sini nggak ada orang. Mantap. Sebelum aku naik, aku mau ngucapin terima kasih buat Bang Adit. Thank you Bang ya. Siap. Nanti ditunggu di Jember ya. Siap. Jadi Bang Adit ini punya pengen kalau pertama naik gunung nanti dia naik Gunung Semeru. Dan harus aku yang nganterin. Mantap lah. Thank you banget Bang ya. Siap. Berjasa loh. Mantap tuh. Mantap. Mantap men. Ada di luar sekarang karena di dalam panas banget. Kita nyari angin di sini dan ternyata di atas sana ditutup. Jadi kita nggak bisa ke atas. Dan di bawah tadi ketemu sama Bang ini. Bang siapa Bang? Bang Benny. Bang Benny sama adiknya. Siapa? Oh, Yeremias. Ion aja lah. Ion ya? Iya. Bang Benny ya? Benny sama Ion. Orang Flores men. Masih tetangga lah sama kita kan. Masih deket kalau dari Jember daripada dari sini. Dan abang ini mau ke Pontianak juga. Lumayan dapat teman di perjalanan. Dan untuk ke Pontianaknya aku masih belum nemu temen. Aku sempet DM-in beberapa mapala di sana, cuman belum dibalas. Mungkin karena malam. Jadi kita lihat aja besok dibalas atau enggak. Dan semoga ada sinyal lah. Karena aku takutnya nanti pelabuhannya jauh dari tempat mereka, itu aja sih. Jadi ya, selamat malam. Halo Perjarajaan, sekarang udah tanggal 7 Juli dan ini udah 20 jam lebih, sekitar 20 jaman lah di dalam kapal ini. Dan rasanya udah kayak ini, kayak di penjara Pak ya. Dan makan nasi yang ala kadarnya lah. Mungkin perkiraan nanti jam berapa Bang ya nyampe? Ya perkiraan jam 9-an nyampe di pelabuhan. Dan aku juga masih nunggu balasan anak Pontianak. Tadi udah ngubungin, cuman pas sekarang nggak ada sinyal lagi. Jadi ya kita lihat nanti kita bakal turun pelabuhan mana, aku juga nggak tahu soalnya pelabuhannya. Jadi ya ini lagi bukan pesen sih, ambil makan lagi untuk yang ketiga kalinya. Jadi kalau naik Pelni ini kalian dapat makan gratis 3 kali sehari dengan tiket yang kalian beli itu. Jadi ya sampai jumpa nanti. Mantap Bang. Ya, jadi ini kapal udah nyandar, cuman kita masih di dalam kapal. Ini lagi antri buat turun karena rame banget pasti. Tujuan terakhir Pontianak. Dan sampai sekarang juga aku belum nemu temen di Pontianak. Jadi aku udah beberapa kali ngubungin anak-anak di Pontianak, cuman belum ada balasan. Jadi ya nggak tahu ntar lagi kita bakal di mana. Mantap lah. Rame coy. Sini dulu. Kita udah di bawah sekarang dan merasakan udara kebebasan. Lega ya setelah 20 seharian ada di kapal. Wih, panas men. Mantap ya. Terus kita mau kemana? Nggak tahu lagi mau kemana. Dia nyebrang dia. Oh, nyebrang. Lagi. Oh. Kita
masih ngubungin anak Mapala. Tapi kayaknya nyari minimarket terdekat dulu lah. Maju ya. Barusan aku udah ngubungin Bang siapa tadi? Cuma beliau posisinya ada di Kalimantan Timur. Tadi beliau udah ngubungin senior anak Untan. Ini lagi diusahakan. Dan kebetulan bareng anak-anak IPB juga. Mereka mau ke mana Bang? Ke Putih Sibau. Ya. Kabupaten Kapuas Hulu, Desa Tanjung Lokal. Nah, jadi mereka jauh-jauh cuma mau ke gua men. Mantap. Ini lagi nunggu anak Untan juga. Dan Bang Lates tuh ngubungi senior mereka. Tadi udah ngasih nomorku juga. Jadi kita lagi nunggu sini. Dan sekarang hujan-hujanan. Yoi para roja-rojaan, aku sekarang udah di secretnya Mapala Universitas Tanjung Pura di Pontianak. Dan aku masih nggak tahu mau kemana. Yang penting stay dulu di sini dan ya seperti biasa anak Mapala yang aku udah temuin sebelumnya, pasti mereka welcome semua. Tidur di sini dulu. Aku juga belum nemu temen di Pangkalambun. Rencana dari Pontianak ini mau ke Pangkalambun. Tapi sebelum itu aku mau keliling-keliling dulu di sekitar Pontianak sini. Katanya kopi apa itu namanya? Ada yang terkenal lah, kopi apa itu namanya? Ada info dari temen juga di sosial media kalau ke Pontianak harus ke situ. Jadi nanti cari referensi dulu ke anak-anak. Dan sekarang lagi ada yang latihan manjat. Memang anak-anak, kalau anak-anak masih muda-muda, nggak ada capeknya. Gitu ya. Kita lihat lah. Kok belum ada yang naik? Hah? Naik kan? Udah. Udah. Mantap. Susah nggak? Iya. Ini lagi ngapain? Oh ini sambil bergelang. Mantap ya. Jadi ini gelang katanya mereka sih khas ya? Iya. Khas Kalimantan. Gak tau katanya mau buatin aku katanya. Banyak susah? Susah dapat. Tapi mungkin hari Selasa atau hari Rabu ya Arjun datang ya. Ada ya? Nanti mau Oh. Dari akar apa? datang Rotan. dari Resam tanaman pakis kawat. Tanaman pakis kawat. Dan Bilang itu sam. resam. Dan kayaknya aku harus punya deh satu ya. Mantap. Berapa harganya? Tergantung pasaran bang, tergantung Begitu ya? sama kehitamannya. Aku pengen yang coklat aja. Ini hitam. Yang coklat itu? Yang warna aslinya ya? Nah, asli. Ini kan udah lama direndam. Itu muda tuh. Muda ya? Ya, ini lah bagus nih orang cari yang hitam. Aku udah banyak ya. Udah penuh loh. Nah iya. Oke, Projo-Rojan. Sekarang tanggal berapa, Bang? 9? Tanggal 8. Tanggal 8 Juli. Dan aku sekarang ada di Pontianak. Tepatnya ada di Taman Alun-Alun Kapuas. Dan sini rame banget. Mantap. Wih. Bisa jajar gitu ya? Buat YouTube ya bang? Iya, Bang. Oh siap. Mantap. Jadi aku nyobain buat jalan ke jembatannya, tapi nggak tahu ujungnya kemana. Kita coba aja lah. Mantap. Jadi di Pontianak ini masih ada penyeberangan yang untuk nyebrang dari sini ke sana. Yang masih digunakan ini ya? Ya dan ini perahu juga masih Oh. itu yang bawa kendaraan. Kenapa mereka nggak lewat jembatan ya? Biasa kalau jembatan itu jauh. Nah, Oh, terlalu jauh. ya. Nah, dan kalau sore pun jam kerja macet juga. Oh gitu, mantap juga ya. Ya, sini. Padahal deket ya. Berapa menit doang? Dan di sungai ini
banyak kapal-kapal besar di sebelah sana itu. Kalau kalian bisa lihat, banyak kapal-kapal besar di sungai ini. Padahal ini sungai bukan laut ya. Memang gede banget sih sungainya. Mantap. Cuman anehnya ini hari Senin tapi udah rame banget. Biasanya kata si Bang Edi sih weekend tuh biasanya rame. Yoi, mantap. Dan rencana ntar aku juga mau nyobain kopi Aming ya, yang sepi ya. Jadi aku nyari yang sepi aja karena kopi Aming tuh kalau tiap semakin malam semakin rame. Jadi aku mutusin buat jangan cari yang rame-rame lah, biar enak lah ngopinya. Mantap lah. Yoi. Itu tugu apa itu? Ini contoh tugu yang ada di sana. Jadi di Pontianak ini juga terkenal dengan Tugu Katulistiwa. Dan daripada kita ini soalnya masih nyebrang ke sana. Dan daripada kita antar ke sana, kalau jauh di sini ada replikanya, men. Jadi kita lihat replikanya aja. Tapi kenapa sih kalau ada Tugu Katulistiwa ini? Ya itu di mana di sini di Pontianak. Iya. Nah, karena Pontianak dilalui garis katulistiwa, Iya. makanya ditandai di mana satu titik. Dan katanya setiap bulan apa itu panasnya? Ya, Hari tanpa bayangan. Iya, hari tanpa bayangan. Oh. Sekali kan. Dan kalian kalau bisa lihat, biasanya kalau hari-hari raya itu ada tersebar video-video di Instagram bunyiin meriam yang besar banget itu ini. Mantap. Dan ini dari pohon kan? Dari pohon, batang pohon. Bukan dari bambu, ini dari pohon. Mantap. Ih, itu sampai sana yang sampai pecah itu Ya, kacanya. itunya kan. Kena ini ya, kena suaranya lah ya. Mantap. Yoi. Mantapnya. Ya. Berapa? 22. 22. Jadi di sini aku mesen 2 menu. Yang pertama kopi originalnya, kopi Amingnya. Wait a minute. Dan yang kedua aku pesen kopi susu. Kita cobain kopi Aming yang terkenal di Pontianak. Mantap. Tapi sebelumnya kita cobain yang kopi susu dulu. Karena gerah men di sini, aus. Mantap. Kita cobain kopi hitamnya, kopi originalnya. Oh, ada daerah kota mungkin sering banyak pengamen juga. Iya. Jelas. Satu tempat kafe itu pasti banyak pengamennya. Yang aku rasain sih kopi Aming ini pahitnya itu terasa banget. Walaupun udah pakai gula. Nah, walaupun udah pakai gula. Kalau kata orang Jawa itu nyetak. Pahitnya nyetak. Ini cocok buat kalian yang ngopi tanpa gula. Itu cocok. Karena ini udah kayak gitu rasanya. Padahal ini udah pakai gula. Dan dikasih sendok ini. Udah kayak sup. Jadi 3 pesanan yang kita pesan tuh harganya 22.000 dan itu termasuk murah banget loh untuk ukuran ini. Jadi kita dapat kopi susu dan ini harganya 22.000. Murah kan? Dan kopi Aming ini dihargai dengan harga 6.000 per cup. 6.000 dan ini 10.000 yang kopi susu. Jadi murah banget. Udah terkenal dan murah. Dan jangan lupa kopi Aming ini ada
kemasan sasetnya. Jadi udah tersedia sasetnya. Dan kemarin di Sekre itu mereka ngasih aku kopi dan ini ternyata kopi Aming juga. Tapi memang karena kata mereka juga beda tangan beda rasa gitu kan. Jadi aku barusan ngobrol-ngobrol sama Bang Edi, memang kopi Aming ini punya ciri khas tersendiri, beda dengan kopi-kopi yang ini yang dijual sama barista-barista itu. Jadi pahitnya itu ada ciri khasnya sendiri, Pak. Jadi mempunyai level sendiri. Makanya di Pontianak khususnya dia rame banget dan harganya murah sekali. Kebanyakan di Pontianak itu warung-warung kopi atau kafe-kafe kayak gini tuh pasti rame karena antusias warganya juga untuk budaya minum kopi itu masih sangat besar. Mantap lah pokoknya. Dan kalian kalau datang ke Pontianak wajib nyobain kopi Aming ini biar tahu. Mantap loh. Murah lagi 6.000 dapat kopi kayak gini. Ini kalau beli di JJ di Jahera Kemang, widih 40.000 mantap.